CEM Tuliram Ronghang hala keche kebe atum aphan longle patta pijipo aputhak non KSA atum kachesong ahiring tangrak lo, tangte nangli ahin pen kopilo labangso aputhak nangli pudunji? Labangso aputhak ke kemanghu lapen kachinine, kachini ajakong kekom apotsi alangli ningjedetlo. Politics, political kepathe-ong amat Karbi Anglong abang ke lason nangcheplangdetlo. Inut asorkar ba inut a-candidate mate inut asongjapo abang cheplangpo kopine, inut cheplangpo kopine. Ashok Teron, Congressman, alangli ta tribal akhei kevang barim atum aphan, halabangso homya atum aphan parlo pon nangji. Lapen latum aphan longle patta pi ne pipedet le pute kachinine kaholo nangne pu alangli ta social media along chepaklangdet mati. Anke Tuliram kehai ta alangli mathadunlo bon. Ai tangte la pu pulo tangte nephan abang kenangjok abang abret no Congress vangjoi tahai pon non dolo ho pu aning aphon amat keche kebe aso aphan ta miyadi patta pi nangji pusi alangli puronglo. Anke langdam pote nangcheplangthuji abang ke lasonlo. Congress atum pangrum ponchot, non BJP atum pangrum ponchot. Karbi Anglong pepleng tho. Karbi arat atum ke kedo nangji katok le atok. Nangcheplanglo ke, thoi ren ke sop dak tribal akhei kali atumsi nangplengset, nangplengchonglo bonte. Non alanglitum la election kachepahaiji pu kachithi tot amat Karbi Anglong ke lapu-an chotlo. Lapu-an avelo. Aparta CEM puthulo, ningkan 1951 aningkan kevang at, halabangso pen kevang atum an aphan abang ke mane patta pilapji puta, keche kebe aso aphan patta pilapji puta ningje. Tangte le pilo nangli ahin pen puji ke? Sixth Schedule area, dak ke tribal area, ha Karbi Anglong district kevan iliphu Semson Sing Ingti. Labangso alam aputhak ke langdam pulo tangte neli inut akapontha dam alam. Ningkan 1951 ba ningkan 1951 aphrang aphi, aphrang aphi pule kelangdam nangji kalila. Koson jone la kethek atum abang ta he. Lale kelangdam nangji kali. Isi aron doji. Itum aphan Sixth Schedule nangkipi, Sixth Schedule arlo itum aphan ikibikhei ko-an basi kachingrum nangji ma. Lapen anparta isi aron doji pen pulo ketok doji. Sixth Schedule arlo kachari nangji aron, lapen tribal khei ko-an pensi dak itum aphan tribal nangkebonai ma. Halaso aron langdam tarlip pulote daksi chinipo. Ningkan 1951 aphrang lapen aphi alam vangve. Hadak ketok kopima lasi ot nangji, risim ke la-an chotlo. Laso risim jongsi ot-e, ketok te lang tarlip ingthum damde, det kechari nangji aron ta dak lang pameme tarlip pameme le pute. Aphi aphrang la kachini chot anvet ke. Kam asirore council keja atum ta lapen akaprek kaprek organization atum ta. Lasi lake politik ta pathu-i nangne pusi neli ke kamatha dam. Ilitum aphan nangthiklo ke. To keche kebe aso atum ha konane ne a-country pen ta vang-olo. Lapen dak itum Karbi Anglong akorte angjir atum ta ha Bangalore, China, America, Rome, Italy anta chehijik damjamlo. Halatum chehijik damjam pen longle apatta chohang damthekji ma hadak. Chennai kam chongda atum lakh lakh Karbi atum hadak do. Halatum hadak longle apatta adim klong chelongdunji ma. Longdunde, o sakhi chelongdun ta ap-e pen bang ke pita pipe. Dak Karbi Anglong atum ta ha Bihar pen vanglo, Bihari atum dak. Bang kam nangchongdatlo, bang kopine kerengji avarsai alangtum dolo, dukan pini nangbilo, dhui si ke Marwari, Deswali, Bihari atum dak ilitum angbong adu-o. Latum dukan pensi nangchipaplanglo. Karbi atum majok kanon puta dukan bi thirklung thirklung avelang. Dak ilitum Duarbagori ta ho. Bang akhei kedo bonte. Laso aphan chot mati latum dukan bi thekserlo botong longle patta pi nangpo ma. Kopine industry ekdom pine a company di lahai dak vanpo, dak Karbi atum ke solai thekthe. La nangsolai thekser apot latum alongle patta pidet nang, alongle jordet nangpo ma. La kali don atum. Songbidhan aron ateng kopisi dak kesuli ma, hadak kopisi ketok ma, lale tarlip ra lang ra munthi ra klem bo asonte. Political padamde ra dak ekhei reng nangji, elongri nahok hede nangji pule matha damketpo asonte. Karbi arat kesung kavedetji apotlo. Seta nonke kesung si charthang roilo. Itum ajuali ke kardiklo, kevung un-elo nonke. Isi akhei, komame asong nangsengpo atum ta un-an chisongpo, ardiklote sangkok. Sanglaplo ke, non la-an atum ta kachisongse abang avelo ke. Sop sanglaplo, lak-etlo. Kachisong kachunche-ele Karbi arat atum kachisong. Keme ason abang kachisong si ekdom chun pemelo pu do ma ave. Ha non ke puthulilo ke yo. Laso akachisong alongle ke nahok kachisong alam apot puthulilo. Angtong Ingti, Litsong Rongphar. Halatum aphanta urta si boklilo. Lahelo, kechokche abang ke. Neli pading damlo, neli kamatha ateng le pute ningkan 1951 aphi aphrang alam vangve. Lapen latum Bihari, Bongali kadokave ha tribal kali dak Karbi Anglong kevang atum alongle patta kepiji aron ave. Lapu le pudangte itum Karbi arat atum ha adet kaprek kaprek kam chongdadam atum hatum longle patta chelong thek ma. Hatum alongle patta dim klong pi thek ma. Lasi thek le pute ilitum ta pitame thang nahok he. Nangchotlo.